Dios lo pasa contigo. Lo que te toca enfrentar, Él lo enfrenta contigo. El dolor que tienes, Él lo siente contigo. La necesidad que tienes, Él la pasa contigo. Es ahí donde el salmista dice: aunque yo ande en valle de sombra de muerte, no temeré, porque tú estarás conmigo. Cuando pases por las aguas, no te vas a ahogar. Y si pasas por el fuego, no te vas a quemar. La llama no va a arder en ti. ¿Por qué? Porque yo voy a estar contigo. Dígale al que le quede cerca: Dios está contigo. Porque yo sé los planes que tengo para ti, dice el Señor. Son planes de bien y no de mal, para darte un buen fin y una esperanza. Dice el Señor: tráeme tus planes y yo te doy mi voluntad.